Mangso mosdeng bo ready wngkha. Swtwi mosdeng thapor sogwi rwjak. Belai khe thoknai obo. Ama khe muya phai tongwi no hari. Muya bwswk. Chakhwi chana khe wandal chadi. Bwswk khe thok. Thaswng tongkha. Naigadi aswk horo sabo tamo hai khe aswk. Kosto khe, mane, bagan rok bo saichung saichung no hok bai kha. Good morning, norok jotono haino hai lamsogo ani tinini kwtal vlog o. Tini hinkhe iko ang tabuk tamo khaina nai tong, kwbangma fruits rok milogwi chana nai tongo. Oro tamo tamo rijak hinkhe dudh rijak, hinkhe tai kaisa sana bai misti khaijak, abo bo rijak, hinkhe tai khejur rok tongo, apple rok tongo. Tangwi omo hai khe chana nai tongkha hinkhe phungo mai chamani, mai o phungliya, mui thokjakliya ang. Hinkhe abagwi manwi rok rutugwi chai ma tongkha. Hinkhe omo hai khe chamani belai no thokkha tei o bo pungkha, norok bo khai chai nai difference o. Ama khe muya phai tongwi no hari. Muya bwswk mankha. Muya chaya le baluk kha se. Hera, ta wandal kwbang kha tini khe. Oh, wandal kwbang, watwi kom. Tamo khe chanai? Tobo kom ta. Ang bo bwtwi thokjago sora rok bai. Borni. Kudong ba. Biko sa. Oh, motamuti bwla. Naigadi, aswk horo sabo tamo hai khe aswk ang tongkha. Ration o thang pho bo. Mairum pai ang ano ri hinwi tong. Pre. Koi kg? 10 kg da? Kisa khna kata. Current bo thangjak bwla, hinkhe kisa khna kata. Bini ration hinkha hinkhe obo Gabordi o, sini hinkhe Kanchanmala o, hinkhe alada bwla. Hinkhe bini khe bo thango ta. Bwrwi borok ba borok paina ba. Ma rwngkha. Khuak khuak wngwi phaikhe. Lengjakmani hai khuak khuak wngma tongkha ta. Obo khe nana bazar o thangmani, ration o thangmani ta. Hinkhe bazar bo bwla tini. Hinkhe bo wahan twi hai khe obono no rwgwi tongo. Oma hokonwi no hari tamjani hai wng tongkha. Hinkhe yango khe ang mosdeng dengwi tongo. Hokon ang thangkha ta camera o tongma di kisa clear khaina gana. Hinkhe mosdeng dengwi tongmani moso kwthwi odek rio. Tongmani flashlight kisa rina gana. Moso kwthwi odek rikha, moso kwthang odek rikha. Hinkhe norok khe bahai khe mangso mosdeng thokjak bai sabai di comment khai. Moso kwthwi bai de thokjak naki moso kwthang bai. Ang hinkhe moso kwthwi kisa ordek, moso kwthang kisa ordek rwi thokjago. Bahai bo motomwi tongo, hinkhe bohok rogo aswk yokya. Chini digini mui khe tongo, iko muya bai obo songjak muphrai. Bothop tei bwthai kisa rijak. Hinkhe obo hinkhe soyabin, alu, motor khe songmani. Obo khe babuni thok kwrwi songo. Thok rok chakha hinkhe kof rok wngjago, hinkhe ba thok sara ma chai tongkha bo khe. Thok sara, twi bai khe muphuno ta. Hinkhe haino aswk bo thok ya wngya, thogo chai mandrop wngo. Tei piyaj aswk rinai. Hinkhe ani moso bo teng baikha. Tabuk o wahan mungkha hinkhe kariwi teng sinai. Mangso mosdeng bo ready wngkha, guli se paikha ang khe. Hinkhe kwrwi khe mai chai tongo, hinkhe bono kisa mai mui rok rwi chari tongkha. Hello, good morning. Hinkhe norokno tini haino hai lamsogo ani YouTube channel o, tai tini ni vlog o. Iko, naikhe phung ai kheno kolom twi sra sra, norok nugwi da man tongo, hai da phungo bisi samung bango. Mama rok songnani, nok rok thamungnani, tarpore se ono samung rok. Kolom twi sra sra norok nugwi da man tong, ano. Hari kolom twi. Fan tola tongjak ya khuta. Mama rok songwi tongo, hinkhe fan rwkha hinkhe bo bahai rok sutio, hor rok kaham khe chwngya wngo gas ni, hinkhe ba fan rok rwjak ya. Hinkhe Nokrok phari paikha tabukno. Hwnkhe tamo tamo mui songkha tini nokno phunukgana. Nai tongdi ani vlog no. Tamo tamo songkha. Gudok, gudok jakya kho, sobai, tini khe obo kwrwi, swtwi kwrwi, hwnkhe sobai, alu, muya, swtwi borok o rwkha tini khe, hwnkhe gudok, gudok jakya kho, hwnkhe obo khe swtwi mojeng thapal sogwi rwjak, belai khe thoknai obo. Hinkhe obo khe to mai, mai khe datino ama bachak kheno songwi riro hinkhe mwnwi thango. Hinkhe tei kaisa mui tongo, hinkhe naikhe boni special chakhwi. Tini khe obo kwrwi, wahan kwrwi, haiphano thogo. Belai khe thogo. Kakumuk rwjak, sejna bwlai, muya, muya wandal. Chakhwi chana khe wandal chadi, bwswk khe thok. Watwi rok hinkhe ang aswk chakhwi chakhe thokjakya. Muchung khana? Thaswng tongkha. Lebu bwlai rwjak motom khe. Obo khe diboni si do, gudok bai alu baja. Hinkhe wngkoni phungni. Alu baja to phungjak nokno tongdi. Biyang thangkha alu baja. Kwkwi khulugwi chanai sini. Alu khe thokjago bo mar khe. Ikko naikadi. Alu baja tini omo hai khe khaikhe kotor kotor khe obo thoknai. Taisa tongwi mai chanai. Mai chabaikha hinkhe kaisa jaga thangnai. Samungno abo bo nokno phunukgana. Tabuk khe kwkwino mai khuri rwgana. Gudogo bo muya belai kuphur rwkha hinkhe aram wngya. Muya no kisa narwgwi tonna nango ta moso bai alu rok simi kuphur rwo ang khe. Toksa waisa chuku kuphurwi thango haino. Saimanya ang abo. Atta siku tabuk. Buino khe baksa baksa se songya kona, sindro khe datin mamui bo ma songo, chanai bo datin chalai hwnkhe ba kwkwi bo bujiya. Hwnkhe jotono bithi sithi rok, babu bo bithi sithi chana nango. Hwnkhe datin mairok chariya koi bithi rok chariwi ma toni ta. Kwkwi yak supai de, mai chabai khe. Bono khe tei datin chana hinwi tongmani bo. Muya kho, muya kho hinwi se narwk ma tongo. Yak supai de. Ang khe muya rok aswk supuriya ta. Warwi ma chana nangjago. Hinkhe munkha gudok. Nana khe nahadi. Tabuk se phaio. 8:30 baji tongkha, 8:45 hai baji tongkha. Je bini nogo thangwi thangmani phungaiwi ang bono bachawi to nukliya, tabuk se phaio. Obo bo sungbai tongma kwlai si, bini nogo mang thangwi tongwi o. Ang tabuk mai chagana. Mai chagana alu baja, swtwi mojeng, swtwi mojeng to ekdom thokana, ama ekdom thoksuka hinwi sao. Hinkhe muya gudok, muya chakhwi khe diboro chanai. Hinkhe mai chagana. Bolongo thangana tabuk khai. Mairok chai paikha ba. Tini ni samung abo no wngnai. Bolongo thangwi tamo khai norok nukgano do. Bo tongo. Thampui warnai se hinwi sur kolok se ganwi mana sio. Bolongo thang hwnkhe thampui bai kasugwi warjago tei sai lab kwrwi. Kwkwi bo to thang si do. Suang lai sugo chwng. Cycle bo twijak. Cycle bo pam kwrwi, pam se swkang ma rwan. Cholo, cholo. Ini ke thampui warjalai ma ma thangkha. Nano. Odoi. Cycle pam kisa gwi mano. Ami rong tong. Satung pura pura marang sukha. Ang rimale ama se marusu. Dagar phai tabuk. Sa hasam na di o hasam si dagar thanai. O dang hasam tai manai. Dagar phai di. Aro thangwi se nasingwi tongkha. Bo thana po bolongo thampui warjagwi bono wngkongani. Omago lengkha. Yang re bake cycle langnai bo. Oi, oi, khe thana bo thaya bo wng tongkha. Tongni hinkhe bo thana saya. Nogo thani khe bo thana saya. Yang phaidi hwnkhe phaio. Arjaknai sinai khe gonji chumlwi ma rwkha. Thana hwno hwnkhe ba. Ama khe cycle twijak twidi ang dagarano. Aste aste himre. Nasing nangya ulo uphli. Ta thana muchung. Sok paikha chwng bolongo phaimani. Oi kaki. Scrap thumlaina naio. Hwnkhe bono masa nakha, kakino masa. Oro emne aswk maya hinkhe ba borok nai loss wngo. Hwnkhe chwngno aste aste thumlainai hinwi. Ikoro, oro aswk rwdi. Hi hi. O bosta de bori nai. O bori di. Iko hi oro aswk di. E oro aswk di. Sajo dagi phainani. Konjak suka. Scrap rok nangwi phaikha le. Takhana ta bo. Hwnkhe scrap thumlaigana. Himi phaimani se. Naigari bwswk kolom kha. Chalo hwnkhe ba. Mankha. Hwnkhe tabuk swrapsa bathagwi scrap khosagana. Hwnkhe aswk mankha, oro bo tongo. Hwnkhe tei kisa thumjaknai tongkho, thumbai ko. Hwnkhe kwkhwi khe thampu warjak mansukha. Ena yathek rogo. Hwnkhe kwkhwi thampu warjak sukha no. Kaisa phaina da, sikha rwkha bono tini. Tai jate ta aro thatong, bolongo thanai hwnwi saka hinkhe tai ta wngbo thung, tai ta phaitung hai se. Hwnkhe thangana tabuk chwng, ang obo twlang thanai cycle o. Tai waisa mana phaiyan. Kolomani manwi tong suka, kolom twi khayo srak srak khe. Kolom twi bo khilaiya nang. Hain tong khe wngya, hai da? Khe to nahadi. Kanchwlwi ma khulu ka kolom jakmani bo, thampui bo warjak suka, naikela nono boro boro thampui warkha. Nahadi oro warkha to. Pura sak warjak thampui. Teisa thana da? Ha? Bolong teisa thana da? Thanda sade, thana ka phade, sung dal tai thanda yo. Phade, thana ka phade. O, thang mane bole. Ros jaja tong bula sabo. Tong de, tong de. Waisa tukujak si bo phungo. Kwkhwi sung thangana da nwng tong de. Tong de, sung kaisa tabuk phaina. Da. Kaisa bosta twi haikha, bosta kaisa bag thaisa, hwnkhe tai kaisa naigana. Kwkhwi bo, kwkhwi no nogo tongwi kwlang sinai tabuk khe, twlangliya bono. Asa thana da taisa, twimala thana do twimani. Hwnkhe thangana, cycle twi nwng. Rukutu khe rukutu. Agi o babu sori kaham phuru khe chwng khaina se nangya ta. Hwnkhe borok bo nao. Hwnkhe tabuk khe borok bo aswk manthokliya nanani. Hwnkhe tobo kakino tini mankha. Ya susi bai susi nahar tangkha scrap khosamani. Hwnkhe chwng nogo phaikha, nogo phainai lengsuka, hwnkhe kisa lelaui twi rok tukui paio ang tabukno, hwnkhe kisa kok sana muchungmani ta. Agi to babu, ani babu, bo ri hinwi se tongkha, tongari. Hwnkhe ang tamo sai tongmani wngkha omo, o, mane babu agi chwrai phuru, chwng chwrai kho ta aphuru, hwnkhe kosto khe rubber kaikha. Aphuru to kunu sorkarni hoite kisa help manwi kailaio, amhai rok kwrwi ta. Nana song agi sorkarni hoite mane manwi kaimani pho, hwnkhe abo joto khamwi thangbaikha. Hinkhe aboni pore hinkhe no tei koyek bosorni pore hinkhe tei maliya, tei sorkar rogo tei kunu maliya. Hinkhe babu no kaikha, hinkhe aphuru khe babu kosto khe mane bagan rok bo saichung saichung no hok baikha, ama bo hokkha, hinkhe swkang puila rubber buphang wngkha chikon phuru to. Mane makhano ma hokya diba bolong khai thango hinkhe ba, hinkhe aphuru khe babuno nukmani, babuno thangwi thangwi hogwi o phungo bachakha hinkhe no bolongo thangwi hogwi o. Amtwi khe mang bo hokha hinkhe tabuk iko machai tongkha. Hinkhe abono nijini no ba tei sabo khainai hai da. Mane nwng buino khai rwna thangkha hinkhe rang rok bai ma khai rwnai ta. Hinkhe chini to haino se rang rok iko thangnani lama kwbangma hai wngwi tongo. Sori hamya chaya nok rogo hinkhe ba, hinkhe chini nijini samungno chwng jeswk mansak chwng nijino khailaio, aswk borok rok naiya ta. Hinkhe tobo manthokya hai wng thangkha chini yango khe, hinkhe mane borok kom, samung khainai kom, khairwnai bisi amtwi hai wng thangkha bwla. Hinkhe nwng tini nang tongkha hinkhe tini maya, koyek din ni pore rogo mano amtwi hai ta, hinkhe chwng aswk nasingwi tongna muchungya. Hinkhe abono mane samani balok swkha je ranaino thumdi thumdi hinwi sama balok swkha do bo thumya. Hinkhe chwngno thumkha ta, hinkhe o bosorni chwng duibar thumkha, hinkhe waisa khe chwng tin jona khe thumani ani logini ama tei ang khe thumkha, hinkhe tini khai tin jona no kaki no nakha ta, hinkhe ani logini to bo Agartala se hinkhe ba. Hinkhe agi chwrai rogo le chwng babu songno help khaina muchungbo khaimaya he da. Aphuru rogo to buma buphani aswk kosto rok siya. Hinkhe tabuk khe chwng nijibo tor thangbaikha nugo borokno khaimani, hinkhe jeswk mansa help khaio ta. Tini bo amtwi no kosto wngsukha, tini khe rubber rok tubunani kosto wngkha ta. Ama ukulugo ma romkha, hacham rok tong bwla ayango, hinkhe kwkhwi bo thanani kwtharo tini khe, hinkhe kwkhwi no bo twlang thangkha, thampui warjak sukha bo khe, boni yak kolok kamchwlwi bo kwrwi, hinkhe chwng bo twda thangno thangya hinwi, bo first kamchwlwi chumjakya tongma se, hinkhe ama to bo twda thangno thangya hinwi nai bini kamchwlwi kaisa nakha, yaktwk bara ta, hinkhe thango hinkhe ba twlang thangkha, olo thangwi aro achukrwi haino thampui rok warjak sukha, hinkhe bono teisa tun phaiwi scrap rok tubui teisa ang naharwi nai teisa phaikha, hinkhe chwng khe duibar ma thangkha ama bai. Hinkhe agi seman rogo ba aboni se swkang rogo khe teisa rubber rok phaio bwtwi rok tabuk khe kusu phailiya, tamokhe buphang rok nosto wng thangbaikha, buphang rok nosto wngma bagwi seed rok aswk tei manliya. Motor ranai bo kwrwi hinkhe scrap simi phano chwng niji omtwi khe kosto mosto khe thumwi nai nailaio ta. Hinkhe aswkno sana muchungmani. Hinkhe norok ani tinini vlog bahai wngjakha sadi comment khainai. Hinkhe tinini vlog no ang orono mwthak siwano. Wngko tabuk to lebu lengkha ba tei sarigo to kunu khaijak glak. Malaiano norok bai teisa kwtal vlog tubui phaiano norok nasing tongdi, hinkhe je subscribe khaiya korok kisa please khaidi ani channel no subscribe tei comment khaina ta pokdi, hinkhe aswkno tata.